Apa ini? Tunggu. Ini gue kayak kenal suaranya nih. Kayaknya nggak asing nih suaranya nih. Hah? Blok-bloknya gue apal nih suaranya nih. Gacor banget nih. Nih ntar habis keluar nih nyesel gitu kan. Kenapa gue lakuin itu? Penyesalan ada di kepala, benak kepala, kenapa gue melakukan itu? Harusnya enggak, harusnya gue tahan. Jangan gue lampiaskan. Ini yang suka komen CRT. Ini bisa jadi nih, Burara Penjas. Jangan gitu ah. Udah dapat bahan ya, masuk dia. Bahan ini buat ngecat, mungkin kamar mandinya kusam jadi dicat. Itu orang ngecat, itu suaranya sih suara orang ngecat, makanya gua apa.